Pahembang ma jolo. Gabe. Gabe siap. Ah, on ma lomba mamasak saung-saung ni angka ina. Tabereng ma jolo, rapikah, benarkah? Sada, dua, tolu. Jadi, on ma na nidok na martugo kan? Martugo. Diboto hamu lapatan ni tugo? Kan manogot serapan. Arian di pukul 1 mangan mardaun pogu. Ba bornginna muse. Jadi antara ni manogot tu mangan arian, adong do na goarna tong tugo. Pagi, salam semangat, salam sejahtera dari Jemaat HKBP Hutabarat Parbaju. Menyambut HUL Minggu Ekologi, perayaan penciptaan Allah atas dunia ini. Kami juga ikut ambil bagian untuk melestarikan alam, membersihkan komplek gereja HKBP Hutabarat Parbaju yang Tuhan telah ciptakan alam ini, kita harus bertanggung jawab, kita harus melestarikannya. Seperti kehadiran para ibu-ibu, angka amanta, angka parhalado, angka sintua dison nuaeng ikut bergotong royong dalam rangka Minggu Ekologi dan sekaligus untuk merawat, menata halaman komplek Gereja HKBP Hutabarat Parbaju. Pamarroan ni do angka ruas ni hurianta siap mendukung Minggu Ekologi. Dan kami juga akan menanam pohon di sekitar komplek gereja ini. Memang komplek gereja ini sepertinya tidak ada lagi untuk tempat menanam pohon, tetapi kami tinggal hanya merawatnya. Salam kami dari Hutabarat Parbaju. Jadi, on ma na nidok na martugo kan? Martugo. Diboto hamu lapatan ni tugo? Kan manogot serapan. Arian di pukul 1 mangan mardaun pogu. Ba bornginna muse. Jadi antara ni manogot tu mangan arian, adong do na goarna tong tugo. Aha ma tugo, lapatan ni tugo? Tugo, i ma nidokna patuk gogo. Asa tuk gogo, jadi patuk gogo tu arianna i. Nah, jadi dung loja angka inanta on dohot angka amanta on nangkin karejo, mulai sian manogot, ba martugo ma jolo satongkin, patuk gogo tu arian. Ai molo so tuk gogo tu arian, ba ndang sidung be siulaon. Alai baen ma jolo patuk gogo manungkol. I do. On ma parhalado dohot ruas ni huria HKBP Hutabarat Parbaju na mamangke tingki sadari on ari Kamis tanggal 26 September 2024, paiashon pargodungan Gereja HKBP Hutabarat Parbaju. Terkhusus ini dalam Minggu Ekologi, pemeliharaan alam ciptaan Tuhan. Jadi nunga dilehon Debata di hita hangoluan songon di Psalmen 104 i, ayat 1 sahat tu 3, tamba ayat 13 sahat tu 24. Gariada tehe, diparbuehon tano i do inna angka roti gabe sipanganon ni jolma. Na, dison ma angka inanta, bereng hamu ma saung-saungna i. On ma saung-saung ni pangula. Jadi molo na minggu na salpu i dibaen do lomba pasang dasi, lomba marsaung-saung pe baenon do. Bereng hamu ma jo saung-saung ise ma halak on na unsuman. Alana adong do saung-saung ni Toba, adong saung-saung ni Karo, adong saung-saung ni Silindung. Buka hamu ma jo saung-saungmuna i, marlumba ma jo hamu baen saung-saung na pas. Baen jo, baen, sada. Jadi sai dinilai angka amanta on jo annon saung-saung on. I do. Nah, Pak Herbang jolo. Pak Herbang. Pak Herbang, tunggu. Pak Herbang jo. Pak Herbang ma jolo. Gabe. Gabe siap. Nah, on ma lomba mamasak saung-saung ni angka ina. Tabereng ma jolo, rapikah, benarkah? Sada, dua, tolu. Ya. Ya. Angka dua. Sudah potong. Angka dua. Sudah potong. Baru. Bagaimana, Pak Ketua Pembangunan? Nah, molo hubereng, berapa juara sada do? Juara sada. Juara tolu, manang juara dua. Alana, saung-saung on, boti do tong saung-saung on, adong do saung-saung murai ullus songon na logo. Adong do saung-saung holan mundu otik tallus. Nah, sonari tapareso, baru gomos do nuaeng saung-saung ni halak on. Alana molo songon juara sada ma sune. Alana di Toba adong do tong saung-saung ina sosiar inna. I do. Jadi saung-saung on, on ma manutup manang melindungi simanjujung dohot bohi di mohop ni las ni ari i. Oke, mauliate ma angka inang di haburjuonmuna, haridoonmuna, nga lehon hamu tingkimuna, gogomuna. Itu juga untuk Tuhan. Karena bersih itu ingkon gabe budaya. Adat do haiason. Horas ma i hamuna. Sudah potong. Penembakan dinding, guys. Terima kasih buat mereka. Pemadam kebakaran. Semoga aman. Semoga ada SPT orang itu. Semoga tidak ada kebakaran di Tarutung. Langsung kita direspon hari ini. Kita telepon langsung datang. Terima kasih buat teman-teman kita dari unit pemadam kebakaran. Tadi kurang kita tenaga. Atoranna sude do paiasonna dindingta on. Semua dinding disemprot. Betul. Ini ada gelombang nendra salah serubu. Kalau limut-limut i. Kocok-kocok sini nih. Sanga rupi. Sanga rupi. Ya. Semua ikut dibersihkan.